estamos con un nuevo video para el canal. Y en este caso les traigo el líder.io con una amiga que se llama... Me llamo Valentina. Y bueno, vamos a jugar el líder. Así que, vamos allá. Te mío. Yo no me lo creo. Te hiciste mierda, ¿no? ¿Qué? Te hiciste mierda, ¿no? No se te escucha, mujer. Te hiciste mierda. ¿Cómo me mataron? Mierda. ¿Qué? No pensé que nos saldría. No vayas a decir que yo te lo dije, pero el consorcio de vecindario piensa que Curry Marble es espantoso. Luego de ese horrible color mostaza con que pintaste tu casa. Adiós. ¡Oh, encerrados! Encerrá, viejito. Uf, hijo, vas a morir primero. Encerré a uno y lo maté. No, mi hijo murió después, último muere. Sí, ya volvió, viejo. Vamos a salir en YouTube. Uf, casi la lío. Valentina. Sí, me parece que se le cortó la llamada de vuelta. Bueno, gente, no importa. Seguiremos el video nosotros. Así que espero que les guste. ¡Joder! ¡Uf! ¡Este es mío! ¡Oh, shit! Quiero un like por esas movidas. ¡Qué lag! ¡Qué lag! ¡Casi muero! ¡Uf! Este es mío. Lo encierro. ¿What the fuck? ¿Qué? Bueno, gente, espero que les haya gustado el video de hoy. Ha sido cortito pero un poco intenso. Así que nos vemos en la próxima. Chao, chao.